Igo tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Kisii ekiombe giokoigerera ekegusii ase ekaunti ya Kisii naboigo na ekaunti ya Nyamira nigo bono besokire na gotea buna nigo babegete emeroberio bene anene ase okonyara koenekia ekegusii nkonyara kere korendwa eye magega yogosokia egetabu ekemo giekegusii omoriki oito Ndemo Stephen nigo atwariganire oboti orwo ase enchera yoboikeranu. Okoegerera Ekegusii Association nekiombe gekoreta amabagaka na abang'ina korwa chikaunti chia Nyamira na Kisii kerengete gosiira omonwa bw'ekegusii. Korwa eripoti ya UNESCO ekobwatia language echi chi'ense eye, Ekegusii nekemo kiabo ase chilanguage chiria chire endangered. Obwango iga totarigerereti buya nabo ogochia konyora ng'a giasirire. Aba mbaria baroche ng'a mbuya, bacha amo, barike omogano bw'omogusii, egere ebigori bigocha bichie koo nario bitebe ase toruete, naki twamenyete, na amang'ana ande gocha abwo. Gati y'emeroberi babwate namo na korikia ebitabu bi'okogacha omogano bw'omogusii, ase korende bakwerere emechando y'okorika nemenge. Ogocha korika egetabu mpaka kageche kebe manuscript kemeche koba egetabu buna eke kere aa bono kere moyo, chibesa chiganeri chinyinge. Gocha goikerania ebirengererio ekero twaikerire buna bono tonya goteba ng'a ntotagete to launch egetabu eke kemanyekane. Gocha gosoe gocha gosoa goetera ase abanto baria baria batotenenerete buna bono inse na egavana ya Kisii, gose na education officer obosongo, gocha kobanyora kegima igo nabarabwo ekiagera ebitabu birobio nigo tokorigerwa ete nabwo aba. Gocha kobanyora erinde naintwe batosire, erinde toikerane tomanye gokora egento ekio, naro echallenge nere abwo. Goika togende tochie go consult, togende tochie koboria abanto bande ng'a eke ng'aki kiarenge, eke ng'aki kiarenge. Nabo eranyarekane orwao ogende riosire maate ochie komanya omogaka ore ororo omanyete chinyangi chia ekegusii buna chiare gokorwa. Chingaki echio echio nigo basabire gosirwa nabamenyi b'orogongo rwa Gusii amo ne chiserekari chie chikaunti erio koeneki buna ekegusii nkoranda kere. Ebisaku binde igo okonyora omwana nonya nekere more nyomba, omwana omoke iga, iga bagokwana na ise egesa eke eke omonwa obo. Lakini abagusii igo togokare gokwanera abana egeswahili gose egesongo, gose gete nario oramanye ng'a gose na omwana oyio aramanye gose nosomete, gose nogotagete komobundisa egesongo gioka. Nigo ebwenerete buna intwe abaibori, twakwanera abana baito ekegusii. Titoireti ng'a ching'encho echi chiaito, toire ng'a echi nechi'abanto abakoro, goika tonyare kwegeria abanto baito tomanye ng'a abanto baito baye gokora ebinto ebi enchera eye gose eria, naende goika tonyare kobaerera ng'a nase ki baye nkobikora boigo. Buna Nelson Mandela atebete, Ekero ogokwanera omonto ase omonwa amaete, nigo ogokwanera obongo bwaye, korende ekero ogokwanera omonto ase omonwa oye, nigo ogokwanera enkoro yaye. Koripoteri Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven.